Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Dimans le 31 Me 2026. Nou war bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, i annan bato ton ki'n aret lapes pour en pe letan oubyen pe aste mwens dyezel ki labitid akoz pri dyezel ki SEYPEC pe vann zot i tro ser. Etidyan lekol segonder i donn zot lopinyon lo travay shift atraver en konkour diskour. Touzour dan bilten, proze Wetlands of Hope ki Nature Seychelles ti pe dirize an partenarya avek Departman Lanvironnman ek Departman Klima in ariv a son lafen. Se anba tenm Azir lokalman pour lenpak global ki Fondasyon Zil Sesel, SIF, i mark Lasemenn Biodiversite e zisteman in organiz en latelye pour son bann partener lo biosekirite. Bann detay sa bilten aprezan, i annan bato ton ki pe aste mwens dyezel avek SEYPEC, ki pe aste dyezel avek lezot pei, oubyen ti'n aret lapes pour en pe letan akoz pri dyezel ki SEYPEC i vann zot i tro ser. SEYPEC ti pe vann bato ton dyezel pour anviron 800 dolar Ameriken tonaz, oubyen apepre 11,000 roupi. La pri in plis ki double. In ariv preski 2400 dolar Ameriken tonaz, oubyen apepre 32,000 roupi. Sef Egzekitif SEYPEC, Adrian Mondon, i dir ki sa logmantasyon par plis ki 100% dan pri dyezel ki bato ton i servi i akoz sa lager Mwayen Oryan, e ki SEYPEC pe osi servi profi ki zot fer lo lavant dyezel avek bato ton pour ede kit pri ba lo marse domestik. Nou bann fuel ki nou ti pe resevwar avan sa konfli ti sorti Bahrain, Sitra, avek Fujairah, UAE. Avek sa bann konfli, sa in montre nou pour dir nou nepli kapab ganny fuel dan sa bann landrwa. So nou bezwen source nou fuel dan bann landrwa diferan. OK, for example, nou fuel oil nou pe ganny Singapore. OK. E malerezman, when it comes to the other products, jet, mogas, gasoil, nou bezwen al pli lwen. Dan zanmirant, bann stock in depleted, nou pe ganny nou kargo sorti Lerop. E of course, i vin en kou ki vin avek. Nou annan en stock 2 mwan edmi. OK. Sa ti dan bann konmansman Mars. E osi mon ti met devan pour dir an Me nou pou konmans santi sa lenpak. OK. E sa ki nou pe war ozordi. OK. E i byen pour note pour dir sa lenpak ki nou pe war la, i pa sa vre lenpak ki lezot pei pe war. Nou war nou dan en sitiasyon kot nou annan fuel, e nou annan pei dan zanmirant ki pe rod fuel avek Sesel, akoz nou, nou annan fuel. Ozordi nou pri gasoil lo petrol station i 23 roupi. Ler nou kalkile, sa fuel li menm son pri i 36 roupi 04 sou. E nou zournalis Michelle Murray in osi koz avek reprezantan lakonpannyen bato lo sa size. Zwenn nou apre nouvel enternasyonal pour en reportaz pli detaye lo sa size. Dan zefor gouvernman pour moderniz servis piblik e amelyor akse avek bann servis esansyel dan pei, Konsey Minis in aprouv letablisman en sant servis gouvernman. Sa sant pou en landrwa ki ofer en fason pli efikas e aksesib pour piblik ganny akse avek lenformasyon e gidans lo bann diferan servis gouvernman. Direkter Zeneral pour Polisi, Planifikasyon e Resers dan Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Jivan Palanibacha, i dir ki sa nouvo linisyativ i vin apre bokou konsiltasyon avek bann partener kle. When we engage with the private sector or when we engage with different people engaging in government, one of the issues is that there are different places they have to go to get access to different government services. So the intention was to try to think of, okay, how do we bring it all together to facilitate access to different individuals or businesses? So one of the ways we could do that is to actually try to see if we can bring all these offices together under one roof. Having all the offices together one roof is practically impossible. So at least, can we bring the access to these services under one roof? So part of that intention is what has led to the idea of having a government service center. It is also going to have an advisory section, and even the services will be pertaining to different ministries. For example, you might go there to get a license, which is one entity, which is, for example, a business license. You might go to get a permit, an employment permit, which is again another entity. So similarly, there are multiple entities whose services will be accessible under this one roof. Besides that, even when you talk about the advisory service, the idea is that it is not going to have people from those ministries there at this one location. However, the information will be accessible by the advisors who are there. So they will know, okay, what is the kind of information you might need. They might even be able to direct you to the relevant people if you need further information. When do you think the center will be expected to become operational? Currently, we would go into the design and development of the actual center itself, and after that, we would go into the construction. So we still, at this stage, we don't have an exact timeline on when that will be ready. And maybe just to clarify, will there be, like, a few agencies or ministries to start with as a first stage, or will everyone be there already? Yes, yes, yes. We could expect in the near term to have licensing, sanction, employment, immigration, SMSA, which is to get a maritime license. We could expect to have these, and even your TIN registration, tax identification, can be done in the near term. We can expect to have that. And then the intention is, once this backbone is developed, we can then add more and more services and more ministries. An plis ki sa sant, Msye Bachai in osi azoute ki dimoun i osi kapab ganny akse avek sa bann diferan servis online apele Investment Portal. Sa sistenm nimerik pe ganny finanse atraver gouvernman e i ekspekte vin operasyonnel ver lafen sa lannen. Besides the service center, there's also another piece of work which government is working on, which is called the investment portal, which is bringing together a multiple range of services which are available under one digital platform. So the government service center will also be connected to this digital platform, which will again be able to, you can access digitally if you want. So if somebody really wants to go into an office and actually get the service, they can go into the service center, which will have the bouquet of services. If you are somebody who wants to do it digitally, you would go to the investment portal, which will give you access to business-related facilities. So, for example, again, if you want to get a business license, you want to register for a company, you want to get a permit, an employment, a GOP or an employment-related permit, you can go online as well. So there'll be two places. One, if you want to get it actually physically, you can go to the service center, which will bring together these services. Digitally, you can do it through the investment portal. And the service center, as part of the development, would also be connecting onto the investment portal. So investment portal will be like a digital backbone for the government services that are. And will the digital platform be very easy for people to use? The intention from the start has been to make this platform as easily usable as possible. So one of the things we've tried to do, because a lot of, when people access government, one of the things they say that I have to take the same document to multiple places for a different application. So one of the things the portal will do is to have a document repository where you can actually give your information once and it will then be fed into the different applications that you would need. So fundamentally, and then there's going to be an entrepreneurial journey which is being developed. So it will take you through actually the processes that you need to go through. Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen in fer en konkour diskour pour ganny lopinyon bann zenn lo travay shift. Sa aktivite ti fer sa semenn pour komemor lafet travayer. Dan sa konpetisyon konkour diskour, bann etidyan ti donn zot lopinyon lo fason inovativ pour ankouraz bann zenn pour travay aswar, dan wikenn oubyen dan konze piblik. Introducing flexible scheduling, wellness programs, investing in career growth, embracing technology. These are not just perks. They are strategies we can use to make these jobs look attractive to the next generation. Boost salaries and incentives. Offer shift allowances, bonuses, free late night transport, meal vouchers, and accommodation help. Imagine ending a night shift with a full bill and cash in hand. Our first solution is a digital scheduling system. Workers should be able to choose preferred shifts in advance, swap shifts through an app, and receive extra pay for overnight work. Sete lekol segonder Belonie ki ti ganyan sa konpetisyon nivo segonder. Nou ti pe koz lo ki mannyer shift work i afekte lasante e osi ki mannyer i en lavantaz pour bann dimoun ki pe fer shift work. E osi nou'n donn bann detrwa legzanp lo ki mannyer, lo kwa ki pe fer marmay pa tro pran sa louvraz. Nou'n research lo Google, pei, ki mannyer zot marse lo zot bann shift-based work, ki mannyer zot health system i ete, zot bann tourism. Nou'n pran de trwa legzanp pour zot, apre nou'n pran pour nou osi Sesel. Like COVID-19, mannyer bann workers in ale, ki mannyer zot ti switch louvraz. E kwa ki'n fer nou gannyen ozordi i mostly teamwork, nou'n met lespri kanmarad, ti napa dispit, ti napa lager, konmsi nou ti konpran kanmarad. Sa konkour diskour i avek bi ekout propozisyon bann zenn pour minister li menm e lezot partner konsernan travay aswar, dan wikenn e menm konze piblik, prenon kont ki nou lekonomi i depan bokou lo lendistri tourizm e lezot servis esansyel. Apre sa aktivite ozordi, nou pou kolabore ansanm pour nou gete ki mannyer nou kapab pran en pe sa bann rekomandasyon kle ki'n sorti ozordi avek bann zenn, pour nou gete kwa ki fezab pour li arive. Akoz i annan serten keksoz, parey zot in fer sorti, zot pe propoz internship, ki sa i deza an plas, i pe ganny enplimante. Zot in propoz osi donn en pe bann incentive bann travayer ki fer sa kalite louvraz, sa nou bezwen vwar pour diskite ki mannyer i fezab. Zot in propoz bokou lo kote anplwayer, se anplwayer ki bezwen met sa lanvironnman travay ki atiran pour bann zenn pour zot vini. E nou osi bezwen travay en pti pe lo pour sanz persepsyon bann zenn lo sa kalite louvraz, pour atir zot pour vin fer sa kalite travay. Dan son ladres kot sa aktivite, Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, i fer resorti ki enportan pour konn lopinyon bann zenn lo travay shift, prenon kont ki lemonn pe evolye. As we reflect on the current global challenges, we are reminded that the future depends greatly on our young people. This in itself is both exciting and challenging. We must therefore invest in the youths today to facilitate their leadership of tomorrow. It's not only about public speaking. It is about giving our youth a platform to think, to lead, and to contribute solutions for the future. It is about building confidence, communication skills, and civic responsibility. Madanm Morel in osi fer resorti ki Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen pe deza revwar Lalwa Lanplwa e bann pwen ki'n ganny fer resorti dan sa diskour pou ganny konsidere. Demen, le 1er Zen, i lafet zanfan. I annan plizyer mesaz ki'n antre sorti kot Prezidan Larepiblik, Minis Pamela Charlette, ansyen Prezidan Ramkalawan e Konsey Nasyonal pour Zanfan. Dan son mesaz, Prezidan Patrick Herminie in deklare ki zanfan Sesel i reprezant lavenir e pli gran potansyel pei. Prezidan in ankouraz bann zenn pour met bokou lenportans lo zot ledikasyon, pour respekte zot ansenyan e kanmarad, e pour profit maksimonm loportinite ki annan pour zot. Prezidan Herminie in fer resorti ki Sesel i reste angaze pour envesti dan ledikasyon, lasante e byennet bann zanfan, pour prepar zot pour vin bann dirizan a lavenir sa nasyon. I ti osi demann en lafen avek vyolans, bullying ek lager, anmenmtan ki ti ankouraz bann zanfan pour demontre labonte, lanmour e respe anver kanmarad. Lot Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, i fer resorti ki a lokazyon Lazournen Enternasyonal Zanfan, pei i onor lazwa, potansyel e drwa sak zanfan ki pe reste Sesel. Son mesaz i kontinyen an dizan ki tenm sa lannen i met lanfaz lo byennet zanfan, osi byen ki ankouraz zanfan e siport lafanmir, ki dir i fer nou rapel nou responsabilite partaze pour asire ki zanfan i grandi an sekirite, antoure avek lanmour e proteze pour ki zot kapab ariv lo zot potansyel maksimonm. Dan son mesaz a lokazyon lafet zanfan, senkyenm Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti rann omaz bann zanfan dan Sesel, in dekrir zot konman leker batman lasosyete e lavenir lanasyon. In dir ki sak zanfan i merit grandi dan en lanvironnman sen e sof, ranpli avek lanmour e nourisan, avek akse avek ledikasyon e loportinite pour akonpli zot rev. Prezidan Ramkalawan ti osi fer rapel avek paran, ansenyan e dirizan ek lakominote an antye pour kontinyen gid e protez zanfan, anmenmtan ankouraz bann zenn pour krwar dan zot lekor, respe lezot e soutenir bann valer. E Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in anvoy son swe salere pour tou zanfan Sesel e selebre zot lazwa, rev, talan e kontribisyon dan sosyete. Sef Egzekitiv NCC, Yasmin Omarjee, i met lanfaz lo ki sak zanfan i merit an sekirite, resevwar lanmour, respe e sipor pour ariv lo zot potansyel konplet. Sa konsey i reafirm son langazman pour protez tou drwa zanfan, ankouraz zot responsabilite e ekout zot lide e donn loportinite pour zot grandi e fer sikse. Mesaz i dir ki zanfan i ganny ankouraze pour krwar dan zot menm, tret lezot avek respe e labonte e rod led kan i neseser. Nou kontinyen bilten, Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in lans zot proze avek tit Greening Our Workplace, Advancing Environmental Sustainability. Sa proze i vin anba Leadership for Education for Sustainable Development Program UNESCO, ki entegre bann pratik soutenabilite dan sistenm ledikasyon e landrwa travay. Sesel i parmi kat pei Les Lafrik ki pe partisip dan Education for Sustainable Development Program. Se Liniversite Kenyatta avek sipor UNESCO ek UNICEF ki pe enplimant sa progranm ki avek bi ed bann zofisye ki fer polisi, ansenyan e bann dirizan enstitisyonnel entegre bann prensip soutenabilite dan bann sistenm ledikasyon e landrwa travay. Diferan reprezantan lenstitisyon ledikasyon, Minister Ledikasyon ek Lenstiti Devlopman Petit Anfans pe pran par dan sa linisyativ kot zot pe ganny demande pour enplimant en proze soutenab. E se pour sa rezon ki Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in lans zot proze avek tit Greening Our Workplace, Advancing Environmental Sustainability. For our ministry, this project signifies leadership, responsibility, and accountability. As the institution entrusted with shaping the minds and values of future generations, we must ensure that sustainability is not only taught in classrooms, but also reflected in how we operate as an organization. Our headquarters must become a living example of the values we promote through education. By greening our workplace, reducing waste, promoting responsibility, and strengthening environmental awareness, we contribute directly to national efforts to build a cleaner, more sustainable, and climate-conscious Seychelles. Pandan lansman seremoni, Minis Pierre in devwal bann diferan bin resiklaz ki pou ganny servi konman zot proze soutenabilite kot biro Minister Ledikasyon. Zofisye Ledikasyon sa minister, Catherine Onezia Souyave, ki parmi bann kordinater sa proze, i dir sa proze i pou siport bann aksyon pratik dan lanvironnman e ed bann travayer partisip aktivman dan bann zefor soutenabilite dan landrwa travay. Sa bann bin in ganny donnen par S4S, en donasyon. So zot pou dan specific area. E sa i pou pa lwen kot actually la i ete. E nou, nou proze i plizoumwen lo segregation of specific waste. E pour le moman nou pe fer li lo kat specific. I annan trwa diferan plastik, apre pou annan bann cartridge, bann empty cartridge, e osi paper. E nou'n fini liaise avek bann biznes, ki letan nou bann bin pou plen, nou pou bezwen anmenn kot zot, pour zot kapab recycle, ok? E la menm ler ki mon'n eksplike, i become a circular economy. Apard ki zesyon salte, Madanm Onezia Souyave i dir zot pe osi konsantre lo fason anmas delo lapli. Nou annan en tank ki nou pou servi pour kolekte delo. E from sa, bann drayver i ava kapab lav transpor e bann housekeeper pou kapab servi, bann ki closer to the water tank, zot osi zot a kapab servi pour lav zot bann lekipman avek. Ok, so i en pti pe dan sa kote ki nou pe bouze, me selman i annan kantite plis, me pour le moman nou pa kapab, parey nou dir, konmans partaye, me nou bezwen konmans slowly, one step at a time. Minister Ledikasyon i osi ekspekte anmenn sa bann lide dan bann lekol e lezot landrwa travay osi. Pour komemor Lasemenn Biodiversite ki ganny selebre le 22 ziska le 29 Me, Fondasyon Zil Sesel, SIF, in organiz en latelye pour sansibiliz son bann partener lo bann defi biosekirite e ankouraz kolaborasyon parmi bann lenstitisyon e piblik an zeneral. Se bann reprezantan Lafors Defans Sesel enkli gard lakot, osi byen ki bann partner kle, bann lazans nasyonal, bann lorganizasyon konservasyon, lagrikiltir, lasante piblik ek zestyon biosekirite ki ti partisip dan sa sesyon. Tenm sa lasemenn pour sa lannen i Azir lokalman pour lenpak global. I toultan annan en risk ler en dimoun i vwayaze sorti lo en zil pour al lo en lot zil. Menm si keksoz i kapab paret san danze, enkonsyaman e inosaman en dimoun i kapab pe transport en pes, en lagrenn plant ouswa en lespes anvaisan parmi lezot ki kapab koz en danze lo biodiversite sa zil. Se la kot lenportans biosekirite i bezwen zwe son rol pour anpes lentrodiksyon ek propagasyon bann keksoz ki kapab koz domaz lanvironnman, lagrikiltir ouswa lasante. Zisteman, pour komemor Lasemenn Biodiversite ki ganny selebre le 22 ziska le 29 Me, bann reprezantan Lafors Defans Sesel, enkli gard lakot, osi byen ki bann partner kle Lazans Nasyonal, in partisip dan en latelye lo biosekirite ki SIF in organize. SDF i annan sa manda ansanm avek IDC, zot ganny akse ek sa bann zil pli fasil. Alor, i enportan ki nou konsyantiz, nou sansibiliz e nou raise more awareness avek bann zofisye SDF pour zot kapab annan sa rol pli aktiv, annan en rol proaktiv dan sa lalit pour minimiz e kontrol kwa ki arive lo zil, pour zot vin sa baryer pour anpes keksoz ariv lo zil. Sa osi en loportinite pour nou ranforsi okenn partenarya, trouv en pti pe kote i annan bann gap, bann limitasyon, bann febles ant kanmarad pour nou kapab donn sa sipor plis. Tou avek bi pour nou elev biosecurity nasyonalman e extend sa lo bann zil e pour lalit kont, pour protez nou lanvironnman. Me ki bann defi ki SIF i fer fas avek pour mentenir biosekirite? I enportan ki nou annan ase mendev pour nou kapab lalit kont sa demars ki pe arive. I annan plis accessibility, as ki Aldabra i vin pli popiler, e la avek proze Assomption, nou vwar ki i annan plis lentere pour al laba. E avek plis lentere, then i met plis presyon lo nou, e plis depans, plis resours nou bezwen. E alor, i tou devlopman li menm li, devlopman ki pe arive, i met en presyon lo nou, sanzman klima i en lot osi. Tou sa bann debalansman i afekte bann ekosistenm, sirtou bann zil, akoz zot nivo rezilyans i en pti pe pli feb. I annan bann prekosyon ki bann endividi i bezwen pran avan ki zot deside al lo en lavantir lo en lot zil pour fer zot bout pour ede mentenir biosekirite. Nou netway byen nou bann pos, nou devid li, nou fer sir bann nou soulye in ganny netwaye akoz labou, legren i kapab pri ladan, i pti, nou pa konnen, i kapab annan en vye soulye, legzanp, i annan en pti bibi ladan, ou pa konnen, wi, la li ou'n mete, ou'n al avek, ou pa konnen, apre pli tar ler ou laba ou tire, ou al naz en kou, sa bibi sa pe ale. Tenm lasemenn pour sa lannen i Azir lokalman pour lenpak global. SIF pe demann manm piblik pour fer zot par dan mentenir biosekirite pour nou bann zil. Lenstitisyon, group lanvironnman dan lakominote e menm dan lekol ki ti partisip dan proze Wetland of Hope in ganny rekonnet. Sa proze ki son lobzektif ti pour ogmant konesans e partisipasyon lakominote dan zesyon lanmar in ariv a son lafen. Seremoni pour rekonnet bann partisipan ti fer kot lotel Canopy by Hilton Anse La Mouche. Partisipan dan sa proze Wetland of Hope, ki enkli lakonpannyen Air Seychelles, ki'n adopte lanmar Kayman, APSA, ki'n adopte lanmar Barbarons, lotel tel ki Ephelia, Canopy by Hilton, ki zer lanmar ki obor zot lotel, e osi group lanvironnman dan lakominote e lekol in ganny rekonnet. Zot ti resevwar en board ki annan lenformasyon edikasyonnel lo lanmar, tel ki bann lespes mangliye e osi lezot lespes zannimo ki viv dan lanmar. Nou'n ganny training pour nou travay ansanm ek Minister Lanvironnman ek Nature Seychelles lo ki mannyer pour zer mangliye, ki mannyer pour get son lasante, ki mannyer pour monitor bann diferan lespes dan mangliye, si mangliye pe al byen, e atraver sa nou pou kapab kontinyen fer sa bann aktivite, de fwa tou le 6 mwan pour al vizit mangliye. E sa i fasilite ed Minister Lanvironnman, akoz parey ou konnen, manpower, resours, i pa toultan ase pour al dan bann sit parey Port Launay Ramsar site. Bring plis dimoun ansanm, e partaz bann knowledge avek zanfan dan lekol e osi avek lakominote. Alor, bann sanzman ki ou pou war i plis langazman kominote, plis lanvi pour kekfwa vin netwaye, pour vin donn en led, and popilasyon Mangliye pou reste plis secure, ou kapab dir, e plis stab. Se Nature Seychelles ki ti pe diriz proze Wetland of Hope e Linyon Eropeen ki ti pe finans sa proze. Bi sa proze se pour ogmant partisipasyon e konesans diferan lenstitisyon, osi lakominote dan zestyon lanmar. So, premyerman, nou'n fer bann baseline studies oubyen bann letid lo teren. Nou'n anmenn drone, nou'n fer mapping avek drone, nou'n al lo teren. Nou bann staff in al dan sa bann lanmar, zot in fer levanter tou bann lespes ki la, etsetera. E la nou'n kapab ganny bann map syantifik pour premye fwa. Aprezan, nou pe anmenn sa dan lamenazman. E nou'n ganny en bon pe lotel avek sekter prive, notaman Labank Absa avek Air Seychelles. Akoz lotel? Akoz en kantite sa bann lotel ki annan bann gran lanmar dan zot propriyete oubyen pros avek zot propriyete. Se nou aprezan nou'n vini avek zouti, nou'n train zot bann staff, nou'n fer en gid pour zot kapab fer bann plan management, nou'n donn zot en kantite bann referans, bann portre, etsetera, pour zot kapab rekonnet bann lespes ki la, e osi nou'n fer zot siny sa bann lagreman avek Minister Lanvironnman. Akoz ou bezwen siny en lagreman avek Minister Lanvironnman, akoz sa bann lanmar i osi pour piblik, i pour Sesel antye. E sa bann staff in ganny en kantite training, zot in ganny sa bann plan damenazman, son template parey nou dir, ki zot kapab fer zot prop management plan ki spesifik pour zot teren, pour zot sit. Sef Egzekitif Nature Seychelles in fer resorti ki zot pou kontinyen ed sa bann diferan lenstitisyon avek led syantifik pour asir soutenabilite. E parey mon ti'n anonse pli boner, nou pou aprezan anmenn zot sa reportaz konsernan logmantasyon dan pri dyezel e son lefe lo bann bato ton. Pour 3 semenn, i annan de bato ton dan group Espanyol Echebastar ki ti zis lo mouyaz obor Sainte Anne. Akoz? Zot ti'n arete lapes akoz pri dyezel ki SEYPEC i vann i tro ser. Se selman 2 zour pase, Vandredi, ki sa de bato in kite pour al lapes, me zot in aste mwens dyezel ki zot abitye avek SEYPEC. Dan ka Echebastar, pour kapab lapes pour en mwan, en bato ton ti aste an mwayenn apepre 700 000 lit karbiran oubyen apepre 600 tonn dyezel avek SEYPEC. La sa bann bato pe zis aste lanmwatye sa lakantite. Avan sa konfli Mwayen Oryan, SEYPEC ti pe vann bato ton dyezel pour anviron 800 dolar Ameriken tonaz, oubyen apepre 11 000 roupi. La pri in plis ki double, in ariv preski 2400 dolar Ameriken tonaz, oubyen apepre 32 000 roupi. Gaëtan Pierre, ki responsab group Echebastar isi Sesel e ki annan plis ki 40 an leksperyans dan lendistri lapes, i dir ki avek sa logmantasyon dan pri dyezel, i nepli profitab pour zot bato ton kontinyen lapes. Nou konpannyen in stop pour son fre ki pe al lapes, i napa profi. Savedir pe sorti pour al lapes, e pe retournen pe vin pey, sa larzan ki in lapes, i pe pey sa fuel. Prezan i annan lekipaz pour li peye, i annan lekipman, everything. I bezwen sorti dan pos konpannyen. Nou konpannyen osi, i balanse. Kota dan lannen ki bato i gannyen. Like, la i annan 2 an ki bato pa'n stope kota. Me before bato dan Oktob, i annan Oktob ziska komansman Zanvye, byen stop deor la, akoz son kota in fini. So nou konpannyen in regarde ki la nou annan bato ki annan 4000 tonn. So, i kapab, si kontinyen lapes, Oktob i bezwen arete. e ou pe al depans larzan la, letan sa sitiasyon petrol i ser, apre si ou'n lapes, ou kota i fini, ou bezwen al arete. So, in profite, la i annan sitiasyon, annou stop. Letan kot sa fuel i desann. Prezan i ava lapes, e i kapab lapes ziska the whole year. Enn dan sa wit bato ki pour Echebastar i Maurice pour reparasyon, en lot ki ankor pe lapes pou osi al fer reparasyon Colombo, Sri Lanka, apre ki i retourn Mahé pour desarz ton. An mwayenn, en bato avek sak tonn ton ki zot lapes, zot fer anviron 1800 dolar Ameriken oubyen 24 000 roupi. Me la, en tonn dyezel pe kout zot plis ki sa ki zot fer. Msye Pierre i dir ki zot bato ti pe lapes ton dan delo enternasyonal, akoz sa nouvo lakor lapes ant Sesel ek Linyon Eropeen ki permet zot lapes dan lanmer Sesel pankor antre an fors. Se boner sa mwan ki SEYPEC ti anons en logmantasyon dan pri dyezel lo marse domestik. Pour sa bann transpor, pri in ogmant par 1 roupi 7 sou, sorti 22 roupi 12 sou par lit pour vin 23 roupi 19 sou par lit. En logmantasyon anviron 4.6%. E bann bato ton pe servi menm kalite dyezel ki sa bann transpor. Me pourtan, pri ki SEYPEC pe sarz zot in ogmant par plis ki 100%. Letan nou ti rod en leksplikasyon avek SEYPEC lo akoz i annan sa gran ladiferans dan pri dyezel, Sef Egzekitif SEYPEC, Adrian Mondon, i dir ki SEYPEC pe servi sa profi ki zot fer lo lavant dyezel avek bato ton pour ede kit pri ba lo marse domestik. Nou bann fuel ki nou ti pe resevwar avan sa konfli ti sorti Bahrain, Sitra, avek Fujairah, UAE. Avek sa bann konfli, sa in montre nou pour dir nou nepli kapab ganny fuel sa bann landrwa. So nou bezwen source nou fuel dan bann landrwa diferan. OK, for example, nou fuel oil nou pe ganny Singapore. OK. E malerezman, when it comes to the other products, jet, mogas, gasoil, nou bezwen al pli lwen. Dan zanmirant, bann stock in depleted, nou pe ganny nou kargo sorti Lerop. E of course, i vin en kou ki vin avek. Nou annan en stock 2 mwan edmi. OK. Sa ti dan bann konmansman Mars. E osi mon ti met devan pour dir an Me nou pou konmans santi sa lenpak. OK, e sa ki nou pe war ozordi. OK, e i byen pour note pour dir sa lenpak ki nou pe war la, i pa sa vre lenpak ki lezot pei pe war. Nou dan en sitiasyon kot nou annan fuel, e nou annan pei dan zanmirant ki pe rod fuel avek Sesel, akoz nou, nou annan fuel. Ozordi nou pri gasoil lo petrol station i 23 roupi. Ler nou kalkile, sa fuel li menm son pri i 36 roupi 04 sou. Se montre ou deza pour dir i annan mekanizm ki'n ganny met an plas pour nou protez lapopilasyon. I pa posib pour nou kit pri fuel ba. Nou pe fer nou mye konman en konpannyen responsab e an swivan direktiv sorti kot gouvernman, nou pe fer nou mye, me i pou ariv en serten lenstan ki nou pou bezwen war ankor logmantasyon. Si nou pa ti'n pran sa bann desizyon lo konmansman, wi, nou ti pou war li en pe difisil ozordi pour nou ed lapopilasyon. Me nou'n proactive, nou'n cross-subsidize, nou'n fer sir pour dir nou met en keksoz dan kof, so to speak, ki nou kapab servi pour protez lapopilasyon avek. Nou consumption of gasoil in terms of the fishing vessel in sorti 650, in desann 360. In the last week, in tourn ankor 650. So, i montre pour dir sa bann langazman ki nou pe fer avek sa bann konpannyen i pozitiv. Msye Mondon in fer resorti ki SEYPEC in ogmant sa pri gradyelman e ki zot an kominikasyon avek lakonpannyen bato ton pour diskit pri dyezel. Eski SEYPEC i okouran ki annan bato ton ki'n arete lapes akoz sa pri i tro o? So, pour mwan Mars e mwan Avril, SEYPEC in kit son pri reasonably low compared to the region, ki bato lapes in kontinyen lapes. OK? Ler nou ariv la an Me, kot parey nou ti dir, nou pou war sa lenpak, sa pri in monte, en pri egzorbitan. OK? E pri dan larezyon in tann pour li desann. Enn bann rezon sa, se ki nou annan en pti lekonomi Sesel. Si bato ton i aret lapes, sa karbiran i reste avek nou pour en pli gran dele letan. OK? So nou an diskisyon avek bann bato ton, bann konpannyen bato ton, pour nou tonm lo en landrwa kot nou tou nou annan en lavantaz, kot zot, zot kapab kontinyen lapes, kot SEYPEC i kapab kontinyen vann karbiran. I pa en konsern pour zot akoz SEYPEC, letan ou regard son revenue, gasoil, sa i enkli bato locally, i account preski 60% revenue SEYPEC. Be la vi ki bann bato ton, serten in aret lapes, i annan ki pe fuel dan international waters, ki lenpak ki sa pou annan lo SEYPEC an term son revenue? Byensir, i pou annan en lenpak. Me parey mon'n dir ou, nou'n pran bann desizyon boner ki redwir sa lenpak. OK? Nou pa ti pou al dan sa direksyon si pa ti en desizyon responsab. OK? SEYPEC pe fer sa akoz i kapab. Nou annan en defayans, wi, pour dir nou pe perdi larzan, OK? Me i annan son rezondet deryer, kot nou pe protez lapopilasyon at the same time. Nou pe koz konbyen larzan ki pandan sa peryod konfli, si kontinyen, ki SEYPEC pe ekspekte dan en fason perdi pour absorb sa kou? I fluid. I pa en keksoz ki nou kapab dir, this is a set number, e pou toultan koumsa. Parey ou'n mansyonnen. Si bann bato ton pe pran fuel, nou ganny en pti git plis reveni. Si zot pa pe pran sa kantite fuel, then sa fuel ser li menm li, i reste lo market lokal pour pli lontan. Eski bann lakonpannyen bato ton, zot ti konpran, zot ti konnen ki SEYPEC pe ogmant sa pri akoz zot pe servi pour cross subsidize locally? Zot ti okouran ki that's one of the reasons why pri pe ogmante? Non. The reason why pri ti ogmante, se akoz pri i ogmante dan region antye. Pri ti ogmante. So zot ti ekspekte pri ogmant pli o. So when nou'n ofer zot sa bann pri, there was no complaint, zot in vreman apresye, e zot in kontinyen lapes pour 2 mwan. OK? So yes, nou kontinyelman annan en lantant avek zot. Alors, eski annan bato ton ki pe senpleman aret lapes pour en pe letan, oubyen pe aste mwens karbiran avek SEYPEC, i annan ki pe al lapes, me ki pe plito pran dyezel an plenn mer avek bann tenk petrol ki pour bann lakonpannyen aletranze. Dapre Msye Pierre, sa sitiasyon pri dyezel i enn ki kapab annan konsekans ekonomik. Si sa sitiasyon i kontinyen koumsa, bato i stop, se pour en problenm ater, stevedore pa pe travay, pour annan tou kalite. Ou konpran? Sa pour en gro problenm. E pa zis pour stevedore, nou annan en lizin ton ki fonksyonn avek sa bann bato ton. Si pa pe prodwi, si pa pe lapes, lizin ton osi pa pe marse. I annan bann dimoun pe travay lizin ton. En gro pert sa. I annan en swasantenn bato lapes ton, sirtou bann purse seiner ki anrezistre pour lapes Sesel. Sa bann bato i pour diferan pei tel ki Lespanny e Lafrans. Nou'n kontakte en lakonpannyen ki zer bann bato Franse pour konnen mannyer zot pe reazir fas a sa sitiasyon, me ziska prezan nou pa ankor ganny en larepons. E se la ki sa bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.